Jeg heter Anne Sørva og vær med Noah Snappe i dag. Ja, og Vicky og Helge ætla að vera með mér í dag. Þessna er bara að mála sig og gera sig fína. Það lígi glæð dagur. Hér á ég svo heima, þannig að ok, Vicky. Vicky, það grínast, það Nóa dagur í dag. Það voru ekki vaknaður. Hvað varst þú að gera gegn? Vicky, Jálfurinn, þú voru að hætta að koma inn að timminu nóttinni. Nei, þú veist Jálfurinn, þú ert konu og börn og... Þú er hallarislegt. Vicky, komdu. Let's go. Nú erum við komin hérna að Seðlabankan. Held að Helgi sé hérna. Stær. Góð daginn. Hæ, ég leita Helga fokkin Bjössinni. Já, gerðu svo vel. Takk. Hæ, ég leita Helga fokkin Bjössinni, veit þið hvað hann er? Ekki. Ég er Helgi fokkin Bjössum og ég er með Nóa Snapchati í dag. Ég sko, nú ertu að leikja stuttmyndina. Það út að lífla? Já, ég hef aldrei fengið neitt að gera, sko, fyrir bara ég leik í líka. Í alveg? Bara... Já, hérna, ætlar ekki að líta aftur á mig þegar þú leggur niður plötuna þarna? Ég á með hundum að setja í skúffuna, sko. Já, já, ok, ég verið. Higgi, Hjöfi. Dyrkir ykkur. Haldi ég nú, gíraffi í kviksindi. Þetta brandar eða? Filosóf. Nú ætlum við að sína ykkur senu sem... Sem er ekki búið að byrta. Æ, hættu þessu. Saknáns, það var nýbúin að kenna honum að gefa hæfa og sækja bjór og alls konar. Bara... Já, þú veist, hann hefur það miklu betur hjá Bráns og frænda. Stabilitet og svona. Ég meina lífi á veginum, það er ekkert staðið fyrir börnskilur. Þannig ekki hann endi við barnastjarnar fríksjóðan sem... Við barnastjarnar fríksjóðan sem Michael Jackson, ha? Nei, bara flóskar. Nákvæmlega. Sakna hann bara vita gúts. Já, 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 það gera það allir, ha? Selfie cut, ha? Þetta er alveg, þetta er snill. Þetta er bara, hvernig kemur þessi svona? Klippta það. Hann var klippt út. Ha, ég skil ekki, okkur er klippt út? Nei, ég meina, hver leifir það? Það er svona mérða, Úlfur, þetta er nú sirfi. Hvað, okkur þú tekið út? Nú lo vamos a poner, no funciona. Já. Sí, no. Góð punktur. Hér er fyrsta myndin á henni. Svona leit hún út í fyrstu. Og svo fór hún í leit. Svo mörgum dögum síðar er allt komið saman. Vá. Geðvögt. Jenna? Já. Nei, þetta var Jónsi Sigurós. Já, já, ok. Það er þá kannski að, hérna, gera bara svona. Takk Jónsi. Glæsveit. Hætt. Sjást. Dyrkan ykkur. Þetta er Baltasar Tristan Snær, BTS. Já, ég er að fókusera mig núna. Já, hann er kannski ekki sammála með því að þurfa að leikja að ránta mér að nota barni mitt í sjónvarpsþátt. Meina, vitið eitthvað kostar að, þú veist, leigja annað barn? Nei. Viki, getur þú tekið hann eitthvað?
Jæja, Guðrún Dóra Ingvarsdóttir. Ömulegu þáttur. Enda hefur annars svo alltaf verið leiðileg leikona með lélegan húmor. Fílukall fílu. Elsku Guðrún, ég beði innilega afsökunar. Ég vona að þú getur forðast mig það sem eftir og lifað hamingjusömu lífi. Elín Björt Jónsdóttir, við þarna úr Kópavoginum og Garðabæjarum sammála um að annað eins bull hafi sjaldan lent á skerminum. Hverjum finnst gaman að áfengi sjúklinga bröndurum, sjúklingunum sjálfum? Ég fannst þetta þetta. Sunna Sturludóttir frá Fagurgerði, kræst hvað fólk getur verið fram úr hófi húmursnaut ef það hefur gaman að þessu bulli. Sjáðu bulti sér Tristansnær. Fólk strax byrjað að þola þig ekki og finnast þú leiðilegur og ekki fyndin og þú ert ekki einn svona orðin einstaklingur. Fanney og Einar, hver skildi borga þennan þátt? Skelfilegur. Auðvelt að svara því. Fanney og Einar. Já, það gaman að fá svona kvenmanns perspektiv þar. Já, já, algjörlega. Þau koma, þau eru alltaf hress, svo... Ég heiti Pétur og ég samdi tónlistina í Lyðiklag. Nú ætlum við að sjá hvort að Annasa og Viggi eru búin að læra hann. Það koma hringitónar, það ekki, Pétur? Þeir eru á leiðinni. Koma rétt bráðum, bestu lög í heimi, beint í síman. Nei, innan Nova. Lady Gaga hér með Bad Romance. Ég kom með góða gesti hér í stúdíó en þeir stökku fram með Egill og Sóli. En í þeirra sæti eru kom... ...sem þú fær er Ilmur Kristján, Edda Björgvins og Saga Garðars. Þú átt að geta þeirni, sofa hérni og senda einu til Hlynur, Þorvaldur Davíð og Hilmis Maður. Þú átt að geta þeirni, sofa hérni og drepa einu. Ok, ég ætla að byrja að sofa hjá. Já. Þorvaldur Davíð. Beint í það. Hæ, nú hér segir Lindamál, eina skiptið sem ég verð stressuð á ævinni er þegar ég þarf að gera standa upp. Og ég búin að basically vera klósettinu síðan klukkan 6. Ég hérna er svolítið stressuð. Já. Getur þú byrjað? Já. Takk. Ok, ég er aumingi, ég er ekki búin að læra dildana, sem ég vil segja, og ég þarf að vera með pappíra á standaupinu, þú veist, amatör. Hvað það eru? 19. Það er stutt í þetta. Það er stutt í þetta, ég er að fara upp á svið núna. Þannig að, hói, hói. Önnu, svöðu, Guðsjóðu! Mömmuklubb á Facebook og öllum þessum bælklubbum. Ég hérna... Innan þessara veggja er Helgi... Fucking... Björnsson. Já, nú erum við komin hingað í Mamma Mía, en það sem enginn veit er Arnór er á lausu og leikstjórinn, hann er leikstjórinn. Mamma Mía, Mamma Mía, þau hvað ekki við svo, Mamma Mía, Mamma Mía. Hérna sko vaskurinn minn. Vá, átt þú hann? Já, já, svo borðið hérna, wow. Steylinn, ekki mín sko, þessi hérna, sérjók svo. Þetta er skrifstofan þín? Já, þetta er skrifstofan, hérna er handritið. Já, og svo og rúmið sko. Nei, hei, Viki. Fata ekki. Þetta er Steppi sem lék í Lyðiklag sem aukaleikari.
Hvað hefurðu fengið eitthvað að gera? Já, ég fekk náttúrulega Mamma Mía og svo hérna hringdi í spökstofan og ég á bílisti á þeim. Valur, já. Hvernig Helgi? Helgi þetta dásamlega, skilur, það þetta eins og að vera í, sko, að vera alltaf að lifa draumi sinn. Viki. Er þetta í lagi eða? Hver er uppáhaldið þitt í Líklað? Ha? Líklað? Helgi Björns. Ha? Helgi Björns. Við erum búin að fá mikið af snappi tilbaka að spurja hver er strákurinn sem er með mér alltaf. En það er semst Viki sem leikur Vigga. Karakterinn Viki, Viki, karakterinn Viki, Viki, karakterinn Viki, Viki, já. En takk fyrir í dag, þetta búið að vera frábært, óslega gaman, bye!